no ria togokonya na komo kurwa sense muyibimanyererio nigakoro kwa Joshua auta na kwariganira senchero yobekiranu toya chake kurwa se county ya Kisii ase bunge ya Kitutu Chache South asomongnoyo mo aganetie kwegwa obwene bwaye magega ye nyumba yaye kwagachwa gose gutagorwa egenta tebire nigo baganetie ko irobori mo bwaye na guche kwagacha echiro korengana no monginoyo enyombe yo nobori mobo berira bokorwa abakoro amange tigatumera no molikyo ito Vincent Onyanja Omungno yo mumutakano akorwa ragange wadi ya Bogisere bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii mbirerare asogo tagolirwe nyumba yaje asekerenga buna nobolemo akubunigwa korengana no mungno yo ni gagote abuna obolemo obunigo bole bwekisokoro bakabali bakalemba rwete chiro balenga bagakange 6-7 bakaba surrounded yonsiga iga lakini wana yamaye goiki kagete babeka namo bana bakarago tosukuma ndo bagatanye chirere gucyansana yamo asene yanega ekiaho nakyo kihogoita omungna esta carboni gagote abuna babekane tamo kurwensemo ichisokoro abasba rwetobogore mobu ase chirera kanga korosigwa ase kolenda abande berusirio na komunchokera nagote abuna kwaye no echiro ebwenrete koba inanyete ekaenda bwete nenalisega ese pigipige alafu ende kera gitekyo gekomnya koziga una naso genda kuranga uye nyombe yaguri nyumba kera giteka kamnya kamurota matabori uziga kemnya gato chimunali uri akamwa nafasi akatanga na kuchimoto asa mentre buna nigakare kunrirwa n'abarayigete be serikali abo baganetie kumurianania obore mu bwaye chiro nyaje dali na tomena mara togenda bakoti nto mukibu chiro te chetiga chiro jakete kurwa gusia igabana toka plotlands ndundu koru 1990 ngenda tokwaka na plotlands twayiru bakachikali tobwate kwaito wana abu tukwinga bahoni rika abaone tiasanga no mondo ri bako chitokesa nenda tena ki igankwane karuga hi mondo taraja no korete kira kitana kuhiri nyumbe yamate boigoni go baichane irege korekyo asomungna konrwo bolemo eriyo echiro yaraganga kokiniwa egento kebwenerete ke komanyonga kyo mogondo yo no bwesoko no toibolere no chidere chito chira momuro minto no ibolera ega no enyo mo chiwo monto omongino yoga no mongina okolero bobora kabwaje mi over 30 years lakini rora bona omwana bwanchire ngaki mama agacha onyare kobera ga kwale mede korutwa soeta ko somo otare gwancho tegere omoire tibesa agache ngaki konyare kana bona tokorore bikone bisita na igana stoibwiri. Yeah, we need our rights kaki. Wilfred Mokaya no munyakirobo ase chiro yaraganga. Igo nchorire buno mo chairman w'abanyabiasara ase chiro yaraganga market. Aiga ingana ndiri yakorekanire nditwa 10 ekiyagera raganga market kuruya chagete 1963. Yana gokoro demarcation egitu round tumanyanga yechire berete. Polisi wali tokobori kera bantu bagataka kwagacha nabo monda gusiminga yakwagacha. Ekora kero kene niga konda kono wakane prot era ta kitanyo ora asa kwagacha aira nikibase kiria akobogo tumika kiro mwaka ngo tuare kubori singe njori ngamune iria korekanire serikali asinale na ruto ko irusia mamo jake ekiara kulunga kiye kiria rwetu ebigingi mbire bya begetu ekare bigingi bya begetu neta keire babeke sengenge yabe koroki ngane echiro na agaika nisiko ye echiro abantu bamanyanga bakore mirimo na nigo bamentre buna echio nechisegi chigenka chigenreta sensemeyo asebaganiri umugambi kone kibuna ngwesona niare gati lakini taligendo ngakarwete hosikoru kwenda abu county okoranga abachete bakakuzanya n'abantu abase itoga na bakwende bakateinoyo oyina no motemeri koru kwendo koru kuyina batyo mugambe ukwana kende kyara nere namini twatange chiro cyaye babe chire kare achitane kuneto chikwa mata report ya Ndizi TV kurwa sense moja yaraganga imeye county ya Kisii ritirane nchinkuru kwa Vincent